Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya oto a mababaloy a alang tano sii sangkai a program. Sangan tano sii sangkai a program. Na so kawajib odi na kabnar o manga wata ko mbala a loks iran. Ago so kabnar mambo o mbala a loks ko manga wata iran. Pd anan o manga importante a bandingan. A da iri kantano sabap ko kakmpt o oras. Na so wata na mala a limo o Allah, mala a rizki. Na misabap san na adn a manga kabnar iyan ko mbala a loks. Haram ko mbala a loks. So pmbtowan tano sa family planning, haram. Giyangkanan a psoon iran a sii sa China, sii sa Russia, a tataksn iran so kadakl a ipmbawata o taw na haram. Di khapakay o ba ngka limiti so kadakl a pmbawataan iyan. Inonta bo o ba mitharo so doktor. Aya kabasa niyan na kabinasaan odi na ipatay o ina. Na giyoto bo i kakhapakay niyan. Sabap sa giyangkanan a wata na mala i kabnar. Na da iri kantano dn pagampaganay a kabnar o wata. Na 20 pn ragon a da ngka kambabawata. Ska a mangoda ago raga. Na adn dn a kabnar rka o wata aka. Imanto ska a mangoda na aya kabnar rka o wata aka na mipamili ka sa ina. Ska mambo a raga na makapamili ka sa sgd a ama o manga wata aka. Na so agama tano na tiyagoan iyan sa tax. Aya tax a ipamili o mama sa karoma niyan na pat. Pat timan a ipili iyan. Paganay ron na so kataid iyan. Da on anan lpas o agama. Sabap sa giyanan i sabap a kaka-in love o mama ko karoma niyan. Ogaid na mbidabida sa kailay so manga mama. Adn oto a mataid rka na kna ba mataid ko lagid ka. Adn man a kna ba rka mataid na mailay o lagid ka a mama na mataid a kakailay niyan. Takdir oto o Allah. Ka opama ko mlagilagid tano sa kailay, na polang so manga mama, aya polangan iran na sakataw a babay. Ikadowa a ipili o mama sii ko pangaromaan iyan na so bangsa niyan. Ikatlo a ipili iyan on na so tamok iyan. Aya maana niyan na amay ka so bai na miyatimo na ngana pat. Mataid, barabangsaan, ana tamok iyan, ana itongan iyan, mapiya itongan. Na o pkatoon ka a mangoda sa lagid anan, na mala ka i okor. Ogaid na ikatharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Fadhfar bidhatid dini taribat yadak." Aya ipili ka ko pangaromaan ka ska a mangoda. Na o di ngka on khatoon so pat na aya da ka pn ka on. Aya piliin ka on. Na giyangkoto a kababaloy niyan a baraagama, mala i langag sa Qur'an, morit, di tndong, di sambayang. Piliin ka on. Ka o di giyanan i piliin ka on, aya ipili ka on na so kataid iyan, aya ipili ka on na so kala iyan i tamok, aya ipili ka on na so bangsa niyan. Na inonta na di pzambayang, inonta na di ptndong, taribat yadak. Kelapotan so tangan ka. Maana niyan na kelapis ka na makapsndit ka. Sa tarotop a kasndit. Ilay nga man i langowan a miyangaroma a baragama so karoma niyan. Ka di niyan awida akal. Di makapsilos. Na so manga wata iyan na manga pipiya. Na ilay nga man mambo i langowan a aya inisalobay o pangaroma niyan na tamok, ka miyakasndit. Allahu Akbar. Miyakaisa kon na so Umar ibn al-Khattab sa ko skaniyan i dato. Na miyakaoma on a sakataw a loks a banag dn a lawas iyan, botot dn a bnng iyan. Tig iyan a ino ka ini, tig iyan a pimbada ka ko wata akn. Goraok lalis akn ka sontok sipa. Ana, tig iyan a songowi niyo wata oto. Lagid a makapanik na tig iyan a mbata kano. Tig iyan a oway. Kapamsa so Omar, ka so ama a loks na mapoti a mapiya i bontal. Na so wata iyan a mangoda na kolitng a koroti bok, aya bo a mapoti on na mata ago ngipn. Na si Omar iyan, iyan si so wata. Tig iyan a ino nga di mbada ka si ama ka? Ino nga psipa, psontok ka? Pamli ka na marata iya da ta wata. Na tig iyan a Amirul Mu'minin, na isn ka on ma. Isn ka on ino ako niyan pamiliin sa ina. A ina a marata i bontal a maitm. Na mimbowat so resulta o kiyapangaromaan iyan ki ina, na sakn a da a makiplayo kon ka marata i bontal. Na marata ako i bontal na mimbaloy ako a marata i adat. Angkaino? Na kagiya di ako tarimaan o manga taw sabap ko bontal ako. Aya maana niyan na kabnar rka wata aka ko da ngka pngapangaroma na pamiliin ka sa ina a mapiya i agama, barabangsa, mapiya i parangay, barasambayang. Na so mambo so manga bai, dapat na pamili ka ko sgd. Giyangkanan a sgd a pngaroma, na aya pitharo o Islam, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Dowa-dowa i pili ka ska a raga. Pagilayn ka a qualification o pngaroma rka. Paganay ron na baraagama, pzambayang. Ikadowa na mapiya i parangay. Di anan makapmlag. Apiya i kala iyan i ilmo, kala iyan i bangsa, kala iyan i, anda ba ini na simba na amay ko marata i adat. Na di nga on kisariga ginawa ngka. Na apiya pman i kapiya niyan i adat, kapiya niyan i parangay, kalimo iyan. Amay ko apiya so alip na di niyan katawan. Kailangan na igira na sgd rka, igira na pnoksam rka na isn ka anan. Angkanan a dowa. O di sambayang, antaa ka mapiya i parangay. Na opama ka on maoma anan a di sambayang, na mapiya pn i parangay, na aya order o Rasul na fazawwijuhu. Pakaya niyo. Pangapangaroma niyo. Matabila bo ska bai ka, amay ko da dn a somiyagad, na di ka piyagalas trisan. Dapat na opama na sagad, na kna ba aya pitharo o Islam na antaa i gwapo. A madakl a raga i pagilay niyan na antaa i kardo. Di nga bo khatoon. Aya pagilay niyan na antaa i mapiya i cellphone, antaa i mapiya i kapagbok. Di nga on pagilay. Na aya mambo siya o manga kangodaan, na go iran kolor i bok iran. Na go iran pangis i sonditan iran. Kagiya giyoto i katawan iran na ipili kiran o di matao mamili a raga. Na so matao mamili a raga, na ipagisi iyan a hafidh anan. Di anan toril, di anan sambayang. Na sa ra giyoto na ba ka dn pamanton sa tamok. Di ka dn pamanton, na o ba pkalai sa tamok i abi ngka, na pangatongan ka. Abi, di nga pkalai sa tamok ka, type akn anan. Allahu Akbar. Ba na kalbat rka. Na isa anan a kabnar. Ikadowa a kabnar, wata aka, sii rka. Na amay ko makapangaroma ka, makatepi kano a karoma i. Na amay ko makapatolan sa tiyan so wata a ikaogat. Na miyaoma dn man so ikadowa a kabnar. Anda i kapatolan iyan sii sa tiyan, na sogoon o Allah so malaikat, iyopn ka on so niyawa niyan. Na anda i kiiyop iyan ko niyawa niyan na ktndo ka ba iyan maogat ka pkhaogkhaog so wata. Opama niyan na opama khaogkhaog na tig ka kiyaniyawa. Na oras dn oto a ndisisyonan o Allah angkaya pat. Pat a ndisisyonan o Allah. Paganay ron na bi katbi ajalihi wa rizqihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Ndisisyonan anan o Allah. Ay kalndo a omor iyan. Ino manga di makapagomor angkaya kaogat ka sa 80 ragon, 70 ragon, na antaa ka salongan bo na ptay. Antaa ka di pn kasagawii, ka sii ptay sa sold. Ndisisyonan pn o Allah o antonaa i pnggalbkn iyan. Barasambayang, barapowasa, barajihad, antaa ka baradosa. Ndisisyonan pn o Allah i kala a rizki niyan, ay kaolad a lopa a mapamasa niyan, kadakl a trak a mapamasa niyan, ay kala a pirak a pakiplotoon o Allah. Ino manga di mala antaa ka maito, miskin antaa ka kawasa. Ikapat a ndisisyonan na ino manga di matnggaw i okor, o mapiya i okor. Aya matnggaw i okor na giyangkoto a di dn konti-konti so manga taw na pkaoriori. Langon a nggalbkn iyan na da okor iyan. Opama ko permir na di pakaragong a pkaala. Na o pangadi na di pakaapas. Na o moray sa Qur'an na pmbokl. Da okor iyan a mapiya. Na adn man a mapiya dn i okor a lagid o pnitay sa watang ko langon a pnggalbkn iyan. Na ndisisyonan anan o Allah. Na aya kabnar iyan rkano a karoma i. Na anda i kagdaman iyo ron na kiyapansiran a napas na pakipagorad kano. Na kandori kano. Mlagid bo so pirak, pangnngkn, nditar. Na pamgan iyo ko manga miskin na sambayang kano na poroon iyo a lima niyo sa langit na pangnian iyo ko Allah sa mapiya ko wata iyo na iyo ron ibgay o Allah. O aya mapiya on na mamilyonir, na rizki iyan o Allah. O aya mapiya on na da tamok iyan a o ba bad madadag, na giyoto i ibgay ron o Allah. O aya mapiya on na malndo i omor, na ibgay ron o Allah. Na o aya mapiya on man na di makapagomor sa matay, na aya ron ibgay o Allah. Sadn sa mapiya on na aya ron ibgay o Allah. Ogaid na pangni angka bad ko Allah. Ya Allah, na kabaya ko sa wata a bright, a maonotn, a barasimba, hafidhul Quran, ina attorney, abogado, doktor, sa kabaya ka pangni angka ko Allah. Kna ba so Allah na sa pangnin ka na ron ka pagayoni o Allah. Giyanan i ikadowa a kabnar. Ikatlo a kabnar o Allah, kabnar o wata sii ko mbala a loks iyan. Na amay ko imbawata. Anda i kimbawata on na makapito gawii. Na aya kabnar iyan rka na pagakikaan ka, mbtowan ka sa ngaran, so mama na pag-Islam ka, pagopaon ka on so bok iyan. Tahnik ka. Aya maana angkoto a tahnik na kowa ka sa gola a tnb. Na o da gola a tnb na gola. Na tago nga sa tindoro ka na sisingn ka sa dila iyan. Na aya pniyatn ka roo na ba ktaaman iyan so mamis ko doniya. Na ikadowa na giyangkoto a bok. So bago a mama, di ron pn so bago a raga. Na bok oto sa soldat iyan, sako sii pn sa soldat iyan na pagopaon ka on. Na giyangkoto a bok na iplbng. Kna ba tago ko Qur'an. Na o pgarati ka na tago angka ko pamomola na mapiya ikato. Na langon ka on pagopaon. Kna ba so bo so sasatiman. Na mapiya ko na kapagtootk angkoto a wata ka. Na ikatlo, na giyangkoto a so mama na pag-Islam. Na pagbangan ka sii ko kinimbawataan on sa kawanan na kamatan ka sa diwang. Na mbtowan ka sa mapiya a ngaran a di niyan ikaya. Na so mapiya i maana. Imanto na miyambtobto so taw na da dn a maana niyan na kagiya ko na litis. A da niyan maana. Na adn mambo a miyasalak a kiyabtowan iyan so wata iyan sa Mongkar. Adn man a kiyabtowan iyan so wata iyan sa Musailamatul Kadhdhab. Allahu Akbar. Kagiya ko na litis. Na igira ko na iniyan piyakasombat so ngaran iran a karoma. Na misabap roo na iniiza o wata. Ustadh, antonaa i maana a ngaran akn aya? Da a maana niyan. Mikarata a ginawa niyan. Oriyan iyan na pakapagakikaan ka. Na aya bo a khapakay a akika na kambing. Di khapakay so sapi, karabaw, onta. Kambing bo. Di khapakay so pato, manok, pabo, itik. Di khapakay so kamo. Kambing bo na o mama so wata ka na dowa, na o babay na isa. Na o khaparo ka na ikapito gawii. O di khaparo na ikadowa kapito gawii. O di khaparo na ikatlo kapadian, na o di khaparo na apiya i kiyathay niyan. Apiya miyaloks dn daan. Imanto na da nga maakika so wata ka na mangoda dn, o di na miyakapangaroma dn na kiyaadnan ka na khapakay a akikaan ka. O da ka maakika i abi ngka ago si omi ngka na miyaloks ka dn na akika ngka ginawa ngka. Giyangkanan a akika na aya katharo o Rasul na al-mauludu marhunun bi aqiqatihi. Misasanda so wata ko akika niyan. Na pd a inipmorad on o manga ulama, na aya kapnggonai ngka ko sapaat rka o wata ka sa yawmal qiyamah na maakika ngka. Na igira ko na mapiya a kiyaakika o wata na malantas i pamikiran. Na madakl a di manginogon. Allahu Akbar. Na madakl pman a kapagakika niyan, a somiyong sa restaurant, na roo siran mitimotimo a classmate a mabarkada iyan, na roo siran komiyan. Kna ba oto akika. Na giyanan i kiyapiraan tano dn sangkoto a manga kabnar o lok, wata ko loks iyan. Pira dn. Aya ipangaloy ron, paganay na mipamilian sa loks iyan. Ka mipamilian sa mapaginaina iyan, mapagamaama iyan. Ikadowa, na mapakakandori iyan na maikopan siran sa napas. Ikatlo, na kabtowan iyan sa ngaran, maakika niyan, maislam iyan, kaopawan iyan sa bok. Pira dn? Ha? Tlo o nem? Nem. Di manga tatao bilang. Na oriyan iyan na mapito ragon man a idad iyan na mapakapangadi ka. Na aya pagampaganay a mapakipaganad ka on na kabatiya sa Qur'an, kasambayang. So ina ago so ama, na o di siran pagogopa na sakoya siran. Pagorad siran, kontis siran. Antaa ino makabatiya sa Qur'an so wata ka ka sii rka sabap. Ino makasowa sa titayan a sambayang a sii rka sabap. Angkaino na tnday a oyagoyag so wata ka, taman sa di sambayang, oman sambayang, oman powasa, oman matiya sa Qur'an, na so lagid o balas iyan na imbgay rka o Allah. Allahu Akbar. Na kagiya kadaklan imanto na di nga mapakabatiya so wata ka, na inowit ka ha madrasa, na siran i miyapakabatiya on, na siran i pkakowa ko lagid o balas o sambayang iyan. Na kiyaolaan. Kano ko niyan, kasigi ka bo sa alongan a qiyamah. Imanto na ano wata ka a 7 ragon i idad, 6 ragon i idad na bgingad sa oras, pangdaon ka on so kabatiya. Tiyan a ustad, di ako mapangdao matiya ka apiya sakn na di ako matao matiya. Allahu Akbar. Lagid a oto a miyangdao kon so ustad. Sii sa ola ibtida. Tiyan on a manga wata, tindg kano. Bayaw niyan na lima niyan sa miyakasambayang sa sobo. Aya na sakataw a da bayaw sa lima. Tiyan a ikarita ngo, ino ka da bayaw sa lima? Ba ka da makasambayang? Tiyan a da. Tonaa i sabap? Tiyan a da ako makanaw. Da ka pokawai omi nga ago si abi nga? Tiyan a da. Tiyan a angkaino? Tiyan a di siran mamsambayang. Allahu Akbar. Lagid o kiyaologan sa doriyan a olo ustad. Tiyan a na. Di ta discuss niyan abi nga ago si omi nga. Ogaid na na paratiyaya nga ino kiran piyakapagipangadi ka na paratiyaya. Na di ba misasambayang? Na ikidiyataw na sambayang na lohor, asar, magrib, isa. Na amay ko sobo na kapasang ka. Na aya ko na makagabi siran. Na inimatayan so solo. Na aya torog si ina iyan ago si ama iyan na miyagnaw. Na di dn pakatorog ka pkhalk ko ba di makasambayang sa sobo. Na giya pagbangan sa sobo na miyagabdas, na di mnanay ka pkanaw si omi ago si abi. Na giya magang ka mata na pkhalk ko ba liyo ka pkhalk sa aso. Na go sagad angkai loks a di mbakoko. a titeken a miyonot on. Na giyoto den i kiyaonotan sa miyakapira olan na oman sobo na pegonot sa loks oto. Na pemesa si ina iyan ago si ama iyan ka, ino wata ini na pekabinaning a loks iyan. Takino ba ka di torog. Ka di niyan todayan a sangkaya sobo. Na go matay so loks a pegonotan iyan ago koresek gomoraok. Na kiyatakatakawan si ama iyan ago si omi niyan. Na kiyambalaan iran. Ino ka pengoraok, antonaa i problema? Tig iyan a miyatay so loks sangkaya siringan tano. Na tig iran a go den, ba nga nganin, ba nga lolot. Na tig iyan a liyangag iyan on si ama iyan ago si abi niyan. Tomo nga sekano a dowa i miyatay a di galoks anan. Allahu Akbar. Lagid siran o piyanganokowan a koda. Opama na pegenan ami seka, pegakn ami seka, di ami seka panganditar, pekebabayaan ami seka, na tomo ngka pen a loks anan a apiya so Adam. Aya na oway, ka ino aken miyatoon a masgit ka sa ron sabap. Ino ako di makasembayang sa sobo ka pegonot ako ron. Na sekano na pekaken iyan so lawas aken, pekanditar iyan so badan aken, na matay ako na totong ako. Na giyangkanan a loks na pekasorga ako ka pekaonot ako ron. Na o kabaya ka seka ina ago si ama, a kababayaan ko sekano, na sembayang kano. Miyakapanambayang siran. Na aya kawajib reka wata ka. Na ino niyan matoon so agama, ino niyan matoon so Islam ka sabap reka. Ino niyan milangag so Qur'an ka sabap reka. Ka sii sa sorga na pkonti-kontis tano. Na pkonti-kontis tano antaa i manga pipiya inditar na manga sotra, manga ninipis ago manga kakapal. Madakel i bolawan. Na takino ba ka sadn sa babaya ka ko Qur'an na kadakel ka i nditaren, na kadakel ka i bolawan. A nditaren na sa giyangkaya sa oman gawii na kaomanan so kababago niyan. Di karonot na di kapipiya na di kadaw niyan. Karasiin na kamotiyan na di kaboringan. Na igira a mipaigo ka, na kena ba kailangan a kandaan ka so nditar ka. Ka di kalomes so nditar ka na kalomes so lawas ka. Sorga anan o Allah. Amay dn a konti-kontis tano sa sorga, o antaa i mataid rktano. Aya kataid tano ron na kasambayang, katahajjud, kabatiya sa Qur'an. Na pipikiran iyo angkaya manga wata iyo a inidolog iyo saya na manga tataid iyan sa yawmal qiyamah. Na opama ka iran mitaga ka di nga kababayaan so, di nga kiran kanggastoy, na manga tataid na siran, ska na kena ba ka mataid. Na sktano man a sikreto a di tano konti-konti sa maka antaa i mataid. Igira a layok ka na pagilayn ka so kiray niyan, so ngirong iyan, so kapoti iyan. Na igira a mingitagak ka sa kataid, na di nga prangitan a ginawa. Na igira a piyamanos ka sa satiman bo, di ka torog, di nga di ron mada. Na igira a mingitolod ka a miyangro a biyas ka, pkhagowad ka. Na langon a miisisa ka andamanaya i kada on o pamanos ka. Na o kabaya ka makataid ka, kababaya nga so Qur'an, sambayang nga sa tahajjud, sambayang nga sa manga pipiya a sambayang. Lagid angkoto a mapanothol tano a bago a taw na pipiles. Na kena ba oso so kapiles sa oras oto. Na inalangan i ustad. So ustad iyan a babay. Tig iyan a, sawai nga man a biyas ka na nga da na kikilala rka sii. Siyawaan iyan on, Allahu Akbar. Mapapano-pano a bombol a lagid o bontal a amo. Tig iyan a antonaa ini? Tig iyan a sa ko maito ako na anay lasi a bombolen. Na oman ako makala na pkaolad. Na mingidebdeb sa ospital ago pamolong na da a bolong iyan. Na imanto a raga ako den a miyatangked sa ginawa aken a da a pengaroma raken, antaa i pengaroma sa obala. Na o na ba aken pinilsan. Na tig iyan a pangdong o ska kano mada. Na sa olan na kasoy ka raken. Na oman a tig iyan gawii na da nikiporo alongan sa manga dowa repa ko palaw na sembayang sa dowa ka rakaat a salatul duha. Na igira a gagawii a tnatna ka gagawii na sembayang sa tahajjud na pangiyanga ko Allah a mada on anan. Amay ko kapipita na pembatiya ka sa Qur'an, na kokowa ka sa ig, na pagibongan ka sangkanan a bombo. Na saolan na kasoy ka rakn. Miyakasaolan na miyakaoma, na da niyan makilala. Aya na sakn so piyangdaon ka a madaon so bombol saya, na imanto na sobra a kataid iyan. Allahu Akbar. Ipakataid sa doniya, na ipakataid sa yawmal qiyamah so kasambayang ago kabatiya sa Qur'an. Giyanan bo i salbo a kabatiya sa Qur'an na ipkasigisigi o manga malaikat. Ka anda dn i kiyabatiya ka sa Qur'an na itombok iran dn so modol iran ko modol ka. Ka pkhababayaan iran a kapmbatiya ka sa Qur'an. Na o na sadn sa taw a masamporna so kapnggastoy niyan ko wata iyan sangkaya kalangag sa Qur'an. Na mataan a mitagompiya. Mitagompiya. Na opama di makalangag sa Qur'an na da a ba on kasnditi rowar ka. Opama di makasambayang na da kasnditi rowar ka. Opama baradosa na ska i kasndita. Lagid angkoto a lalayon tano di mapanotol. Aya inisagad ko ko alim sa Iraq a bangkay a sasapoatn a pat kataw a pagawid on. Aya plbng. Na miyamamasa ko. Tig iyan a antonaa i style iyo a pat-pat kataw a mlbng on. A kna aya style tano sa ingd a Iraq na oman i matay na so manga mama na langon pndolog. Lagid a mala i balas. Ka sadn sa taw a tomibaw ko anda dn i kapatay o miyatay, na nayaw niyan taman sa di kasambayangan, na pirmiyan o Allah sa satiman a palaw a bolawan a pndatoan iyan sa yawmul qiyamah. Na sii man a igira adn a bolawan ka a lagid bo o diyolin. O di anan a salay ngka, adn a sising ka, adn a salnda ka, manga ito a bolawan, apiya di kailay na pkiilay ngka ka ipngangarig ka. Na roo sa sorga na satiman a bolawan na makaisa ka bo makatibaw. Na opama ka dologn sii ko plbngan on na pkadowaan o Allah. Pkadowaan o Allah. Angkoto a palaw a bolawan a pmbtowan sa kirat. Ana tig ko na angkoto a mawid on na isaan ka sangkoto a ina iyan, ka inisokay niyan rkami bo aya. Aya rka pakasmbag. Na somiyong ko ina iyan, na tig iyan a, "Babo, ino ka ini, a da nga pamakitokaw a miyatay bs so wata ka?" Na tig iyan a so kiyabalo akn, na aya idad a wata akn na 7 ragon. Na da akn karawi o ba akn gnki so posto ami sa padiyan a di ako ndagang. Na da pakaritan on sangkanan a wata akn. Na ba akn dn pkhandadoy sa sold a walay. Na tomitinda ako sa kniya. Na da pn makanaw na plalakaw ako. Na makaoma ako pman a gagawii na totorogn dn. Na iko na style iyan, na sosorong ako niyan sa rowasa. Na miyakala na matgas i olo. Mababaya makimbono. Di manotong sa walay, di maminasa sa prpr. Na igira miyakaoma, tig iyan a da a khakan iyan na sii pasontok. Na da ko, tig iyan, kadai sa dagm. Allahu Akbar. Na misabap roo, na inisinta akn a tig iyan a piyangni akn o Allah a kamorkaan. Na ba da masakit. Giyanan i inisapar o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko langon a ina ago ama o ba ngka sintaan so wata ka. Ka anda i kisintaan ka ko wata ka na direct dn a pkaoma on. Allahu Akbar. Madakl a, madakl i wata na pkhasintaan iyan so manga wata iyan na pkhapos ka. Aya bo dn a mipapakasamodol iyan na langon a dawra ko wata iyan. Na ptarimaan o Allah. Misabap roo na miyasakit a tig iyan sa miyaka-29 gawii. Na sii ka 30 gawii na di ako niyan a tiniyasan na da ako, tig iyan, pamasa sa bolong, na da ako ploba sa pmolong a tomo na kno ba ptay. Ka kiyasakitan so lawas akn ago so poso akn sa galbk iyan. Na aya tig iyan a siwa iyan, na pkhapain ako niyan a ina, na adn a ipngtong akn rka. Na ibo a tig iyan a liyakiyan iyan tharoon a, o ba ko ptay na pagmaan ka. Di nga ptharoa, panokayan ka ba. Na di ako rka pangnin sa rila ka, rila ka di onga bo kharila. A mala a kasalaan akn rka. Na naino ka kataya a ptay ako. Na kiyada nga sa ida akal. Oway, na tatanodi ngka a O psasndita iyo, ino ako kagiya matgas ako i poso, marata ako i adat, a di akn khatoon so Kadnan akn a ska i khasndita. A miyapili ka so doniya a di sakn a sasakataw a taw. Tiyogos iyan na pasi a miyatay. Miloba ko a tig iyan sa makalbng on, makapaigo on, makasambayang on. Na miyapiyapiya ginawa akn a tig iyan a miyatay. Na aya tig iyan a kiyaotang iran na rata ginawa na kagiya lkat iran o siyambayangin iran a miyatangkd a iplbng iran. Na miyakagoraok ako a tig iyan. Na miyapamikir akn a bnar so wata akn. Aw ko sakn i khasnditan. Mala a khasnditan sa kiyadadag iyan. Ka da akn on mitoro so agama niyan. Da akn on mipangndao so sambayang iyan. A miyataman ako dn kaoyagan. Na go ako a tig iyan song sa lawas ig na miyagabdas ako ngka na misambayang ako na iniporo akn a lima akn na oran dn so lo akn. Kagagawa ko wata akn. A da dn a rowarowan on ka sasakataw a boto. Na pthook akn so Allah, ya Allah, na kiyasakitan ako sa galbk ago pamikiran ka tharo o wata akn. Na bnar so wata akn na sakn i khasnditan. Ka miyatomo akn so kakaoyagan a di skaniyan. Ya Allah, na rinilaan ko so wata akn na rilai kami ngka. Na lagid ako a tig iyan o miyakaneg sa sowara a pogogapon a hay bai a kiyasakitan sa galbk o wata iyan na rominila na mikompabli a miyaribat ko da niyan kaalagai ko wata iyan, na pipikiran ka a so Allah i mala i rila a di ska. Na tanodi ngka ka rinilaan ka o Allah, na rinilaan o Allah so wata ka. Na giyoto pn a tig iyan a mada so rata a ginawa. Aya maana niyan na ska a adn a wata iyan a miyakalalaman a limo o Allah so wata. A ba inilangon a taw na rinizkian o Allah sa wata. Madakl a miyakatpi a taman sa miyakatoa siran a da siran makailay sa wata. Na pipikiran ka, apiya kala ka i kadato, kala ka i kabai, apiya i kaporo ka i pangatan, kala ka i tamok. Na o da bo a wata ka na di dn pkarpng so kapipiya ginawa. Igira giyangkoto a wata iyan na di niyan isogay so wata iyan na ska na da, mararata dn a ginawa. Kaino na kailangan ka so wata. Na opama giyangkanan a wata ka inisarig rka o Allah, na misarig rka o Allah ka matoon iyan so agama, miyagontong. Na opama madadag na ska i khasnditan. Ka sadn sa galbk o wata ka a mapiya, sambayang, powasa, na oman i manggalbk iyan na so lagid iyan na imbgay rka o Allah. Na so mambo so dosa niyan, isomariya rka o Allah. Amay pn o miyapakataman ka so galbk ka, andamanaya i katago iyan ko toroan, na ba dn mitharo i dadag. Ana apiya man so wata o Nuh na miyadadag. Apiya so manga wata o panabi-nabiyan na pkhadadag. Na aya sangan tano na ipngningni tano so manga wata tano ko Allah a toroon siran o Allah. Na giyanan, so mambo so Imam Bukhari, a so Bukhari rahimahullah, na kna ba Arab. Ogaid na apiya kna ba Arab, na lawan pn sa Arab. Ka miyakasorat sa kitab a pmbtowan sa Sahihul Bukhari. Aya bo a onaan iyan a kitab ko liyawaw o lopa na so bo so Qur'an. Na isa ko wata na miyatay so ama iyan. Na miyabota so Bukhari a di pkailay. Na goraok dn o ina iyan. Goraok dn o ama iyan, ina iyan. A miyatangkd sa ginawa niyan na so wata iyan na zero. Kabota a di pkailay. Na oman gawii na mangni ko Allah, gomoraok sii ko Allah a makailay so wata iyan. Na so ikapito gawii, na pithagirp iyan so Ibrahim alayhis salam. A ptharoon iyan on angkoto a ina o Bukhari. Pagnaw ka dn. Na sabap, pagnaw ka dn ka inikasoy o Allah so kapiya a kailay o wata ka. Kna ba ino miyakailay ka ba ino piraan. Ba ino it sa doktor. Ba piyakipamolongan. Antonaa i sabap? Sabap sa misobra so kapngoraok ka. Misobra so rata a ginawa. Misobra so pangni ngka ko Allah, arap ka ko limo o Allah, na miyakakasoy ko wata ka so kapiya niyan i kailay. Na inilay niyan pure. Na giyanan so manga ina. Rata a ginawa iran dn o di makasowa matiya sa Qur'an so wata iran. O di maulama, o di mahafid. Na inisapa mambo a ina iyan oto, kapagowit niyan sa Makkah, na imbagak iyan roo, na roo dn pkalangag sa Qur'an. Allahu Akbar. Na igira a giyangkoto a ina ago ama na miyanamar siran sa kapakasowa o wata iran, pinggastoan iran, di iran panganogoni. So tamok iran, maito iran, na mataan a mbawata siran sa salih, na maparoli iran so kapasorga. Na ikapito a kabnar o wata sii ko loks iyan, amay ko makala na mapakapangaroma ngka so mangoda. Ogaid na aya makapamili na skaniyan, antaa i pangaromaan iyan. O ba ka pamili, khapakay a advice-an ka odi na toroan ka. Na o di niyan khabayai, na di nga tgla. Ka oras a tgln ka na khadosa ka. Aya pamili so wata aka o antaa i khabayaan iyan. Na di khapakay a tgln ka. Ogaid na khapakay a advice-an ka, toroan ka. Opama so wata aka a babay, na adn a sagad on a mapiya a pkhababayaan ka, na di khapakay a o di niyan khabayai na ba nga tgla. Di khapakay a tgln ka. Ogaid na khapakay a mosawiran ka. Na aya kalilid sii ko manga raga, batabilang bo so da on makapagiskwila. Sii bo sa ingd. Na igira ko, igira na pkaoma na di pphakipot. Ka di ko khabaya a pnggoraok. Na aya ndaowan o Rasul ko adn a wata iyan a raga a pnggoraok amay ko pngaromaan na tig iyan a aprang a solo iyan. Na opama ko solo iyan na mayaw, na o ba nga tgla ka pkapatay. Ka piyor a di khabaya. Na opama matnggaw, na pnggoraok sa kagoraok a babaya a kapipiya ginawa. Allahu Akbar. Na aya maana niyan na igira pman a da a pkatoon ko wata aka, na kabnar ka a ama iyan ago ina iyan, atas tanggongan ka a miploba ka. Makaploba ka sa mapiya a mangoda a mitotao ngka on. A kna ba nga paawing. So manga loks na paawing o ba nga pmoyoon so wata aka. Na sii ko agama tano na so Umar, na inipamoyo iyan so wata iyan. Na so Shu'aib, na iniboyo iyan ko Musa alayhis salam so wata iyan. So Abu Bakar, na inidolon iyan ko Rasul so Aisha. Na misabap san, na khapakay a mamili ka sa pmakailatan ka a mangoda, adn a wata akn a raga, o ba nga khabayai na ino ka pakaitoon ta bo so btang, kna ba na paawing. Na kabnaran. Na giyanan i manga isa a bandingan tano a kabnar o wata sii ko loks iyan. Na imanto pman na baliktad tano sabap sa magaan so oras tano. Ba kano biyokl dn. Saya tano bo taman o pagomanan pn. Na so pman so kabnar o ama ago so ina ko wata iyan. Lagid angkoto a miyaaloy tano a so mbala a loks na giyanan bo i miyatoon ko liyawaw o lopa. Miyatoon ko liyawaw o lopa a da dn a maito bo a siig ko poso iyan ko wata iyan. Prangiti ngka dn. So aya maana niyan na atoy ngka dn so loks ka. Prangiti ngka dn so loks ka, ka pkharilaan iyan pn. Batabilang bo igira a miyailay niyan a khatotongkad, khakangad na bowaya, ka apiya kala a rata a ginawa niyan na pkharila. Basta mbala a loks. Giyanan mambo i sabap a miyakalbolbod a kaprilai o Allah ko paririla a ama ago ina. Lagid angkoto a miyapanotol tano a sakataw a raga a miyakaisa. Tonaa i miyasowa akn a tig iyan a maya madakl dn a so miyagad rakn. Na di pkaini ama. Di niyan pkatarosan. Pphanoks man ako a tig iyan a di magiyog si ama. Na pagotgan ako ron. Na ba di a tig iyan khapakay a so bapa akn i wali akn. Na aya smbag oto na di khapakay. Taman sa oyagoyag so ama, na di khapakay a pakipangaroma so babay a aya wali niyan na kna ba so ama iyan. Ka opama mapangaroma so babay a da kapangwalii o ama iyan na taman sa taman na di siran makasina ko pangaroma. Ana tig iyan a plalim na ko man i ama. Ka madakl dn a somiyagad na di niyan pkay. A da a sabap. Tig akn a, da, tig akn a ama a palalalim sa wata iyan. Ka langon a ama na mala i gagaw ko wata iyan. Ogaid na ino magigiya na khapakay a narata a ginawa niyan rka. Na so nga oman na pangapini ngka, na pangni ka on sa rila, ka mailay ngka basta na somagad na kawing iyan. Allahu Akbar. Na giyanan i bnar. O ba nga antapa so loks ka a ba ka niyan ipkhagowad. Ka da dn a loks a adn bo a maito bo a tipo niyan wata iyan. Na oriyan oto na igira ko na totondog kano ko ina ka ago so ama ka na opama ko daondaw na ska i kaona. Na opama ko gagawii na ska i pakaori. Na makasong kano sii ko songowan iyo, na o ba kaontod taman sa di siran makaontod. Na o ba kaami, o ba kano kakanati taman sa di siran makakan. Na pamimilain ka siran o manga pipiya pangnngkn ago so manga pipiya ontoda ago kaboontod. Kna ba lagid imanto a pamilian dn o wata so pangnngkn. Na ibo a malamba ko ina ago so ama na pita. O di na so da iran on kapakay. Inalaga ngka iran sa ko wata ka, na mimbabago a taw ka, mingongoda ka pn a ipmipiya ka iran. Ba ka di kaya a raga ka na makipmipiya ka pn. Mangoda ka na makipmipiya ka pn. Aw na miyapangaroma ka pn na aya ngka pariritan si ina ka. Miyapangaroma ka pn na aya ngka pamimipi si ina ka. Na apiya pn bobolontir dn si ina ka ago si ama ka, di ka niran sirbisyo na o ba kayo. Ka di khapakay o ba aya ngka maid, ba ngka aya katolong a pamimipi ago panininda na si ina ka. Imanto a kiyatago ngka sa bagr na siran na miyagatritis, miya-high blood, kiyatagoan sa sakit. A ba niyan bo tgtgla igira a ngganat na id mati ka pngongori o diyan. Na skaya ini makipmipiyo na Allahu Akbar. Mapiya i lawas. Na kailangan na ska i makasirbisyo kiran. Na aya patot na oman gawii na pangnin ka siran o Allah, rilaan siran o Allah, bolongan o Allah so sakit iran. Na aya da pagonaan na pamamagayan ka ko mbala a loks ka na tagoa ngka ko poso ka so babaya ka kiran. Ka opama ka siran kababayai na magonot so onot-onot ka kiran, respeto ka kiran, babaya ka kiran, siyap ka kiran. Na oras a kababayaan ka siran, na langon a kabnar iran rka na magonot. Na opama ka siran man i kababayai na, ay na kabaya ka igira na madakl a wata a di niyan isinta so ama iyan a ino ko mnipatay. Di niyan isinta si ina iyan a ino ko mnipatay. A pakarikor. Na lagid oto a poso, na poso oto a kailangan ka kapkadampanas o Allah. Kagiya anan a mbala a loks na sadn sa babaya ka kiran na kala a babaya rka o Allah. Na sadn sa kapkhababaya iran rka na kala a babaya rka o Allah. Na sadn sa kipkhagowadan rka o mbala a loks ka na kala a rarangit rka o Allah. Adn a sakataw a mama a miyamismiskin. Na miyakatlo ragon na milayo-layo kiyan. Kna riya ska so apiya sabon na di niyan kalotang mamasa. Na imanto na mapiya ka i trak na mala ka i walay na adn a karoma ngka na adn a manga wata ka. Antonaa i siwa ka? Na tig iyan a, so tig iyan so ina akn na miyaloks. Na pmipiyaan akn, na paigoan akn, na pnaldayan akn. Na tatamangan akn dn, na da ko dn pangaroma taman sa da matay. Na so kiyapatay niyan na kawanan diwang a pkhapoonan o rizki o Allah. Na kataya a piyakambalay ako o Allah, piyakasirbisi ako o Allah, a nakaroma akn na manga wata akn. Allahu Akbar. Adn man a miyakakorti. Miyakakorti a magari, kaka ago ari. So ari na mala i tamok. So kaka na madakl i wata na da kaoyagan iyan. Na roo mbabaling so ina iyan a loks. Na miyakaoma so ari. Iyan a kaka, saka man i tig ko rki ina. Ka kna ba ko rka kapkaito, a na da mapkikan ka on, da makipmolong ka on, da ba nga on mapakipnditar. Na sakn pman. Tig iyan a morka na ko ba nga makowa. Opama ka makowa na ipatay akn. Opama tig iyan a miyalaya mako a pkadingilan akn si ina, di akn sirbisyo a paigoan akn. Pgnatan akn sa kn iyan na pagawatn ka rakn, blagn ka rakn si ina. A tig o ari a kortit. Miyakasong siran sa walay a kokoman. Na kiyadesisyonan. Na aya desisyon, na saolan na sii ko kaka, na saolan na sii ko ari. Na imanto na di sisiklaan o magariari. O antaa i makatagikor sangkai a loks a high blood. So ina na pikadakl a wata iyan a pkhamplan iyan. Na so magariari na sasakataw a ina a pagalagaan iran na di iran khagaga. Na o na dowa ngka niyan. Di nga dn katadman sa ko di kaimbaromitan i ina ka. Di nga dn katadman sa ko imbawata ka niyan na langon a inito a baraibo niyan a inatinga. Di nga dn katadman igira pkhasakit ka, lagid o aya pkhasakit. Allahu Akbar. Lagid angkoto a lalayon tano pkhaaloy a mbata a tonganay a kiyagoraokan o manga siringan iyan. Angkaino na miyabaloy angkoto a babay na, aya angkoto a babay na sasabala i mata. A di matao tinilas, di matao tinambd. Katiyaman iyan a ginawa niyan o wata iyan a sasakataw. Na miyatay so karoma niyan. Na kapapatagan a pngadi so wata iyan sii ko mapiya a madrasa. Na tig iyan a o ba ka gnk mangadi, ka kagiya miyatay si ama ka. Di ka kaya gomnk ka, na tig iyan a ina, antonaa i nggasto nga rakn? A da minibagak rktano i ama. Na gowani ko oyagoyag si ama, na di nggalbk na imanto ska i pnggalbk. Tig iyan a pngoyag ako sa manok, manga pato, pmomolaan ako sa manga kamo a di akn pzaan a pararka. Na tig o wata a aya pasad tano a ba ka pzong sa madrasa. Ka madrasa anan a pakipangadian ka rakn na aya di ko di ko sisitisan na antaa i mapiya i nditar, mapiya i talompa, mapiya i cellphone. A langon o wata a mayaman a pangadi on. Na o ba ka opsyon, ka kasipatan ako iran. Na giyangkai mambo angkaya wata na somisibaid dn, ka apiya niyan cellphone, da talompa iyan. Ogaid na oman exam na aya mapiya i grade, perfect. Na so kon so miyakaisa gawii. Lagid a close-close siran a tito. Kagiya oman isa na miyapokos iyan so babay a aya ngopd iyan. Miyapokos so wata so babay a aya nggi ina iyan, miyapokos so ina so babay a aya nggi wata iyan. Na oman kon gawii na marmbang siran, pagatoang siran, somisinga siran, mapiya ginawa iran, lagid o da dn a problema iran. Giyanan i mapiya a pamilya a di nggiginawai. Go ko malipati o wata so loto iyan a mingikatadon o ina iyan. Ana da niyan raota. Na mingitgl sa ginawa o ina, ay panikiyan on sa madrasa. Na so kon so kailay o manga classmate iyan ina iyan na di matao tinila sa go sabala i mata a korotibok. Na tig iran on sangkoto a wata a, so masayang a bs a mala i tamok na giya ina ka a ignorante. Na go iran on so diya so ina iyan na go makapalagoy, na go iran pamalanti gator. Miyangasosogat sa likod sa ai. Niya ko na makaoma so wata na di tero na di ke. Na oman iyan pamitiyaraan i ina iyan na di peso. Na miyakapira gawii. Tig iyan a ina, antonaa i kasalaan akn? Ino ini ngkaalin a pasong dn a rarangit ka rakn? Tig iyan a inikayakaya akn ska, ino ka roo so. Daw na tig iyan a, igira tig iyan a pkhasakit ako na sarap kailay akn ska na di akn ngagdam so sakit. Sakit a olo, sakit a lawas, mayaw matnggaw na sarap kailay akn ska. Ogaid a tig iyan a imanto a ipkhayaw ngka bs na miyadobli so masakit. Na giyoto di miyasowa, miyada so closeness iran. Na aya kon a closing siran, mapasad so saragon, na persa angkoto a wata. Na desisyon na makapngadi sa Saudi. Na pipapasang angkoto a loka, so langowan i gagama niyan, na inibgay niyan on na da dn a taro. Miyaoma so saragon na mimbabakasyon so manga pd iyan na skaniyan na da bali. Ikadowa ragon, ikatlo ragon, na di dn bilangan, ipsgd sa loks oto a gawii na sosorong iyan so rowasa ka o ba makagmaw si wata iyan. Ka da so miyagad on a gawii, oras, olan-olan, ragon a ba niyan di pnggoraoka so wata iyan. Na aya makapito dn ragon na da dn makatigr na powasa pn. Na somiyong o siringan iyan. Da niyan, antonaa i wata akn na aya bo da makaoma. So manga pd iyan na miyangaolama dn. Miyamakaoma dn na di dn mamangosiyat, pmangndod. Giyanan angkaya babaya, da a sipir iyan. Tig iyan a, ska na di nga katawan a si wata ka na miyakatlo dn ragon a kiyapakaoma niyan a miyaonaona makapasad. Na sa momitiyoman sa sabala a ingd. Na miyangaroma na tlo dn i wata. Da on a lagid ko na kiyaologan sa niyo o olo niyan. Na da dn panik na somiyong sangkoto a bariyo. Na pisatiman iyan so walay a kapipita a pnonotokn iyan. Kiyalkaan o wata iyan. Na ipoon sa ai na taman sa olo na inarkan iyan sa kinikadali niyan o wata iyan. Na si wata iyan na tomitindg a pnglangklang. Ago makanaw so manga wata iyan, ago iran malang a galok saya a marata i paras, na ago siran malk. Na kiyakaptan on o wata iyan sa barokan si ina iyan. Mingitolod iyan sa liyo, baling ka. Na morang on so lo iyan ago raok dn a psodosodo. Na giya makaoma na di khayaw. Na aya kon a maporo a alongan na tig o wata iyan a bnar ina, da ko ron makasong. Na somiyong on na miyaoma niyan a walay iran a katitimoan sa taw. Tig iyan a ino ai, ino kano titimo ai, tig iyan a miyakaoma ka bs na si ina ka di tharoon a ptay. Di sakratul maut. Na go makaliki sa sold a walay na bnar. Na miyasakop on iyan si ina iyan na mingiliyo niyan siya sa kalamalama na di niyan mipagaloyan sa smbang a sdpan. Na pkhatawag iyan, ina, miyakaoma ako. Ina, smbaga on ka. Di pakasmbag. Na miyailay niyan ko makoman sa sorat. Na biyatiya iyan. Iyan a ikarita on na ptharoon ko rka. Na inisorat akn a kawan akn o ba makaoma ka na miyatay ako dn odi na di ako maptharo. Na tig iyan a ptharoon akn rka na isa ko imbawata ka. Na maito ka a wata na da a sabala a mata ngka. Na miyawan ako o ba ka madadag a di ka makaslang sa maliwanag. Ka miyatay a pangarap akn a mbawata ako sa mala a ulama. Na limo a laka inimbawata ka na da a sabala sa mata ngka na somiyong ako sa doktor na piyakikaloy akn a mata akn na inimbgay ko rka. Na ipagiza akn rka na antonaa i kasalaan akn. A sasakataw a ina a pangarap iyan na ginawa i wata iyan. Na miyakalalakaw ka pn a da ka dn bakasyon. Na tharoon ko rka na da dn a somiyagad a gawii, ragon, olan-olan a ba kn i pnggoraok ka o ba kn bo khakapti so lima ngka na khaarka na so bontal ka. Na o na kiyalipatan ako nga dn. Na go dn. Na ino kon, ka kataya angganat angko ska. Na miyakabalas ka dn manga miyabaloy ka mala a ulama. Na giyanan so pangarap akn. Na apiya kiyalipatan ako nga dn. Na asar a miyakabalas ka, ka miyakowa akn so pangarap akn a mbaloy ka mala a ulama. Na pkhagtang on a alim oto sa kapagoraok iyan. Di niyan matharo na tig iyan a ina na ribat ka. Maito ako pn a tig iyan na katawan ko a mata ngka so mata akn. Na aya inipasad akn mambo ko Allah a khababayaan ko ska sa tarotop a di ko ska dn pzasambii sa karoma ago wata. Ogaid na da ko rka tharo o ba ko katawi ka di nga kabaya. Na so kiyapamalantiga rka o manga classmate akn a miyasipat akn na ino ka bs mararasay ka sabap rakn. Ka langon a para rakn na ipamipiya o nga pagakn o nga pagalaga na o nga mala ako dn. A miyapikir akn na ino ako, ino ka mararasay ka sabap rakn. A miyakaisa pn man a tig iyan a tipo ako sa palowan a pagtaw ka na ako matay ka angka kada isa riko. Da ako bo makaraw. Ogaid a tig iyan a solusyon akn a ribat bs a solusyon. Na di ako rka dn pkhailay ka nga di pkharasay. Di ako rka dn bso ka nga di pkharasay. Takino ba bs ka aya sambi iyan a rata a ginawa sii ko poso. Na bnar i miyangaroma ako na da ka dn kalapi sii ko poso akn. Mimbabawata ako na ibt ko Allah ka da mambo a sgd ko ginawa ko a salongan bo ako ba ko ska di mapipikir. Na di ako rka mampkaraw so mo nga katawan akn man a kharasay ka sa serbisyo ka rakn. Na imanto a miyakaoma ako na da ako lakay. Na rila, ya Allah. Na giya ko na nga di sakratul maut na. Mingitiniya siyang wata iyan o ba iyan karakn a bontal ka kapagar ka na. Na so kiyarki niyan on na miyatay si ina iyan. Na giyangkoto a alim na aya osiyat iyan na da ko a tig iyan lakay, na ska imanto a ana ina iyan, na ana ama iyan, na mlakay ka pn, na so sirbisyo nga kiran, ritan ka siran, alaga ka kiran, na komplito angka. Ba amay ko makasndit ka a kailangan ka so ina a tawagn ka, kailangan ka so ama a tawagn ka, na imanto na da dn a katawag ka ka miyamatay siran, na ibo a psagadan ka na lbng. Na imanto na mlakay ka pn, na gaksa ngka si omi ngka. Gaksa ngka si abi ngka a babaya, kababaya ngka siran. Na opama o ba ka da lakay ka miyatay siran dn, na apiya giya bo o manggaw ina i pangni ngka siran ko Allah, di ngka siran pakasadkaan, pangni ngka sa rila sii ko Allah. Na pd dn oto ko kabnar iran ron. Balasan tano o Allah sa madakl a mapiya, pakasorgaan iyan so manga loks tano, toroon iyan so manga wata tano, matimo tano ko sorga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ba na pagisa, ana pakaisa iyan sa oto a piyagosay o doktor tano. Di na kapakay sa lako pn, Ustadh. Na kapakay a misa. So di pakaron na somorat nga gan, na so skaniyan i pagisa, so isa, na kapakay na misa. Na pagisa. Tayo na pakaisa iyan. Sa skano manga wata, da pakaisa iyo? Ha? Na ba man da ismbag, adn. Da pakaisa iyo? Na, na. Da, da, siyabot. Da, da, ba si, siyabot, siyabot. Siyabot ba biya? Alhamdulillah, siyabot ba biya. So, ska ko na ipakaisa. Na sa maka-answer na saging. Ano miyasabot iran? So di paka-answer na kaawaan. Kaoto, kaoto. Balasan ka o Allah, masha Allah. Pakasok sa man, na,